presiza halo investigasaun kle'an ba paradeiru ró haksolok. Tanba uza osan povu nian, tanba ne'e presiza hatene klaru bainhira mak mai Timor-Leste, labele promete de'it. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk José Alves ba STL iha nia knaar fatin Farol, Kinta ne'e. Nia dehan oras ne'e KAK halo hela investigasaun ba ró haksolok, maibé nia rezultadu mak seidauk hatudu. Tanba ne'e Luta Hamutuk husu halo investigasaun kle'an no bainhira mak ró ne'e mai Timor-Leste. Nia dehan Parlamentu mós labele dukur, tenke haree tanba osan ne'ebé mak gasta ne'e uza osan Estadu nian. Ladún, saida, razoavel, se kuandu ita-nia ró uluk Dobonsolo ne'e boot liu, ró haksolok ne'ebé mak promete até agora sai hanesan ró mate klamar ne'e. Dobonsolo boot liu dala rua dala tolu tan. Maibé uluk ne'e bele para, tata mai la'o. Ró barbarak ne'ebé mak mai be para iha ita-nia portu ne'ebá ne'e, bele hela. Só ba ró haksolok mak labele tanba ida-ne'e, ne'e hanesan kompromisu hakbosok de'it. Nune'e mós Koordenadór Edukasaun no Publikasaun husi HAK, Sabino Mendonça dehan, tinan hira ne'e ko'alia beibeik ona kona-ba ró haksolok. Ema barak nia hakarak ne'e prezensa ró haksolok iha Timor. Husi HAK nia ezijénsia halo investigasaun ne'e mak kontinua nafatin, atu nune'e labele iha promesa falsu. Tanba povu presiza mak prezensa fízika, la'ós ko'alia mak klamar de'it maibé isin la haree. Emerenciana Pinto, STL News.